Ya Rasulullah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan melanjutkan hadis-hadis tentang fadilah atau keutamaan bulan Ramadan. Begitupun mengenai solat-solat wajib lainnya. Misalnya solat maghrib, kita sering meninggalkan berjemaah di masjid karena alasan berbuka puasa. Jangan ditanya mengenai takbiratul ula atau takbir pertama, bahkan sampai tertinggal rakaat pertama. Begitu juga solat isya. Banyak orang yang melaksanakan sebelum waktunya dan menganggapnya sebagai pengganti kebaikan-kebaikan dalam solat tarawih. Ini keadaan solat fardu kita pada bulan Ramadan yang penuh berkah ini. Hanya kerana ingin melaksanakan satu amalan fardu, kita telah menyia-nyiakan 3 amalan fardu lainnya. Kelalaian kita terhadap solat fardu umumnya terjadi pada 3 waktu ini. Bahkan bukan hanya pada 3 waktu itu saja. Kita dapat melihat solat zuhur pun sering tertinggal berjemaah kerana tidur siang, kailullah. Juga solat asar kerana sibuk membeli dan mempersiapkan aneka macam makanan untuk berbuka puasa. Begitu juga tentang kewajipan-kewajipan lainnya. Hendaknya kita berfikir, berapakah yang kita kerjakan dengan sungguh-sungguh pada bulan Ramadan yang berkah ini? Jika amalan yang fardu saja keadaannya seperti itu, maka bagaimana dengan yang sunnah? Kita sering meninggalkan solat isra' dan duha pada bulan Ramadan kerana tertidur. Begitupun solat awabin. Bagaimana mungkin dapat dilaksanakan? Sekarang sibuk berbuka dan sebentar kemudian solat tarawih yang panjang. Waktu tahajud dipakai untuk makan sahur. Kapan lagi kita akan dengan leluasa melaksanakan amalan-amalan sunnah? Tetapi semua ini terjadi kerana ketidakpedulian dan kemalasan kita untuk melaksanakannya. Sebuah syair mengatakan, jika engkau tidak mahu, maka 1000 alasan akan engkau kemukakan. Banyak sekali hamba-hamba Allah yang mendapatkan keleluasaan untuk mengamalkan semua itu dalam waktu-waktu mereka. Saya melihat guru saya, Maulana Khalil Ahmad, dalam berbagai Ramadan, walaupun dalam keadaan lemah dan tua, beliau membaca atau memperdengarkan 1/4 juz dalam solat nawafil setelah maghrib. Setelah itu, setengah jam untuk makan dan kebutuhan lainnya. Ia meluangkan waktu 2/4 jam untuk melaksanakan solat tarawih ketika tinggal di India dan 3 jam ketika tinggal di Madinah Al-Munawwarah. Kemudian setelah itu tidur selama 2 atau 3 jam sesuai dengan musim pada saat itu. Sekali lagi dalam tahajud ia membaca Al-Quran dan ia akan makan sahur setengah jam sebelum subuh. Kemudian meneruskan bacaan Al-Quran atau wazifah wirid sampai subuh. Setelah waktu subuh tiba, beliau menunaikan solat subuh dan terus berada dalam muraqabah sampai waktu isra'. Setelah solat isra' ia beristirahat selama kurang lebih 1 jam. Setelah itu sampai pukul 12 dan pada musim panas hingga pukul 1 ia menulis kitabnya, iaitu Bazlul Majhud, dan menanggapi surat-surat yang ada serta membalasnya. Setelah itu ia beristirahat sampai zuhur. Dari zuhur sampai asar membaca Al-Quran dan dari asar sampai maghrib sibuk bertasbih dan bercakap-cakap dengan orang yang ada di situ. Setelah menyelesaikan penulisan kitab Bazlul Majhud, ia membaca Al-Quran pada sebagian waktu pagi serta membaca kitab-kitab agama, serta kebanyakan waktunya digunakan untuk mengulas kembali kitab Bazlul Majhud dan Wafa'ul Wafa'. Beginilah amalannya sehari-hari pada bulan Ramadan yang tidak pernah ada perubahan. Amalan-amalan sunnahnya pun terus-menerus seperti ini, dan ia selalu menjaga amalan nawafil itu sepanjang tahun. Khusus pada bulan Ramadan, ia meningkatkan jumlah rakaat solat-solat sunatnya dan ia solat dengan rakaat yang lebih panjang. Para ulama besar lain pun sangat memperhatikan amalan-amalan mereka pada bulan Ramadan. Bahkan lebih hebat lagi, sehingga sulit bagi orang-orang untuk mengikutinya. Syekh Al-Hind Maulana Mahmud
Al-Hasan rahmatullahi pernah mengerjakan solat nawafil setelah tarawih hingga fajar dan mendengarkan bacaan Al-Quran dari beberapa hafiz seorang demi seorang. Maulana Syah Abdul Rahman Raipuri sibuk membaca Al-Quran siang dan malam sepanjang Ramadan sehingga tidak ada waktu yang tersisa untuk surat menyurat atau bertemu dengan tamu-tamunya. Hanya sahabat-sahabatnya saja yang dapat bertemu dengannya setelah solat tarawih sekadar untuk meminum secangkir teh. Tujuan saya mengutarakan cara-cara yang dilakukan para leluhur kita dalam menghabiskan bulan Ramadan bukan sekadar untuk bahan bacaan, tetapi maksudnya adalah sebagai dorongan agar kita berusaha meneladani dan mengikuti perbuatan-perbuatan mereka sesuai dengan kemampuan masing-masing, sehingga kita dapat mengungguli yang lain dengan keutamaan-keutamaan yang khusus dari berbagai segi. Orang-orang yang tidak begitu terikat dalam urusan dunia, alangkah baiknya jika menjadikan satu bulan ini untuk beribadah dengan sungguh-sungguh setelah mereka menghabiskan 11 bulan dengan sia-sia. Bagi para pencari uang yang duduk di tempat kerjanya dari jam 10 sampai jam 4, tidaklah sulit meluangkan waktunya pada bulan Ramadan paling sedikit dari subuh sampai jam 10 pagi sekadar untuk membaca Al-Quran. Apabila kesibukan urusan dunia kita bukan sebagai karyawan atau di kantor, kita akan lebih bebas lagi meluangkan waktu untuk membaca Al-Quran. Misalnya seorang petani, ia bukan bawahan atau karyawan yang memiliki jadual kerja tetap kerana terikat oleh aturan-aturan kerja, sehingga ia tidak bisa digantikan orang lain dalam pekerjaannya. Maka jelas tidak ada yang menghalanginya untuk duduk sambil membaca Al-Quran, berada di ladang atau di kebunnya. Juga bagi para pedagang, tidak ada kesulitan baginya mengurangi waktu dagangnya untuk membaca Al-Quran, atau minimal dia dapat membaca Al-Quran sambil berdagang. Walau bagaimanapun, bulan Ramadan yang penuh berkah ini memiliki hubungan yang sangat erat dengan Al-Quran, kerana secara umum Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan kitab-kitabnya pada bulan ini. Begitu pula Al-Quran telah diturunkan seluruhnya dari lauh mahfuz ke langit dunia pada bulan Ramadan. Kemudian dari sanalah diturunkan sedikit demi sedikit sesuai dengan kejadian yang ada dalam waktu 23 tahun. Selain itu, Sahifah Nabi Ibrahim diturunkan pada tanggal 3 Ramadan. Nabi Daud AS mendapatkan kitab Zabur pada tanggal 12 atau 18 Ramadan. Nabi Musa AS diberi kitab Taurat pada tanggal 6 Ramadan. Dan Nabi Isa AS mendapat Injil pada tanggal 12 atau 13 Ramadan. Inilah yang membuat bulan Ramadan mempunyai hubungan erat dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga banyak riwayat yang menekankan tentang pentingnya membaca Al-Quran pada bulan ini. Dan yang demikian ini merupakan amalan para salihin. Jibril AS biasa mendengarkan seluruh Al-Quran kepada Rasulullah SAW pada bulan Ramadan. Disebutkan dalam sebagian riwayat bahawa Jibril AS mendengarkan bacaan Rasulullah SAW dengan menggabungkan kedua hadis tersebut. Para ulama berpendapat bahawa saling memperdengarkan bacaan Al-Quran satu sama lain seperti yang biasa dilakukan oleh para penghafal Al-Quran adalah sunnah. Oleh kerana itu, hendaklah sedapat mungkin bersungguh-sungguh dalam membaca Al-Quran. Dan waktu-waktu yang tidak digunakan untuk membaca Al-Quran sebaiknya tidak disia-siakan. Dalam hadis di atas, Rasulullah SAW juga menunjukkan 4 hal kepada kita dalam menasihati kita agar memperbanyak 4 hal itu. Yang pertama, kalimat thayyibah. Yang kedua, istighfar. Yang ketiga, doa meminta surga. Dan keempat, doa memohon keselamatan dari neraka. Oleh kerana itu, sedapat mungkin waktu-waktu luang bisa digunakan untuk mengamalkan keempat hal di atas. Dan anggaplah hal itu sebagai suatu karunia bagi kita, juga sebagai bentuk penghargaan kita atas nasihat-nasihat Rasulullah SAW. Apa susahnya sambil mengerjakan urusan di dunia kita membaca selawat atau kalimat thayyibah, sedangkan amalan ini sesemua akan kekal sampai nanti. Selanjutnya, Rasulullah SAW menerangkan keistimewaan dan adab-adab bulan yang berkah ini. Beliau menyatakan bahawa bulan ini adalah bulan kesabaran, yaitu menahan diri dari kesulitan dan beban yang ada dalam puasa dan lain-lain dengan penuh semangat.
Jangan sampai kita mengeluh dan berteriak-teriak sebagaimana adat orang-orang ketika cuaca panas pada bulan Ramadan. Begitu juga apabila kita kebetulan tidak makan sahur, maka tetaplah melaksanakan puasa. Juga apabila kita merasa berat dalam melaksanakan tarawih pada malam hari, maka bersabarlah dan melaksanakannya dengan penuh kegembiraan. Janganlah kita menganggap semua itu sebagai musibah atau kesialan, kerana yang demikian itu sungguh tidak pantas. Mengapa untuk mendapatkan kepentingan dunia yang sedikit, kita mampu untuk tidak makan, tidak minum dan tidak istirahat, sedangkan untuk mendapat ridha Allah kita tidak mampu melakukannya. Selanjutnya disabdakan oleh beliau sallallahu alaihi wasallam bahawa bulan ini adalah bulan simpati atau kasih sayang kepada sesama dengan cara meningkatkan bantuan terhadap fakir miskin. Apabila 10 piring di hadapan kita untuk berbuka, maka sekurang-kurangnya 2 atau 4 dari 10 piring makanan itu untuk fakir miskin. Walaupun sebetulnya yang kita makan untuk diri kita tidaklah lebih baik daripada yang diberikan kepada mereka, maka inilah perasaan simpati yang sebenarnya. Maksudnya adalah berapapun kemampuan kita, hendaknya kita pisahkan sebagian makanan yang kita siapkan untuk buka dan sahur kita untuk memenuhi hak fakir miskin. Para sahabat radhiyallahu telah memperlihatkan kepada umat ini contoh dalam pengamalan seluruh segi agama yang secara nyata telah dilakukan oleh mereka. Maka suri teladan mereka terbuka bagi kita untuk diikuti dalam melakukan amal soleh. Sekurang-kurangnya kita berusaha mengikuti kehidupan mereka. Ini pun sudah merupakan hal yang membanggakan. Ada ribuan kisah mengenai mereka sebagaimana telah diterangkan dalam bab simpati dan sifat mengutamakan orang lain, dan apabila kita lihat, kita akan merasa heran dan tidak akan bisa mengungkapkannya dengan kata-kata. Contoh kisah yang akan saya tulis berikut ini. Alhamdulillah, itulah hadis tentang keutamaan daripada bulan Ramadan. Hadis yang kedua, InsyaAllah kita akan sambung lagi hadis-hadis berikutnya. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.